on vaimumaailm. Ja see on selline teema, millesse uskumata, või see on ka, kui me ei usu sellesse teemasse, aga usu vaimumaailma olemasolusse, et näiteks piirdume arusaamaga, et kogu eksistents pöördub füüsilisega, et siis meie siinne kooskäimine on suhteliselt mõtetu. Iga kõik see, mida kogudus teeb, on suhteliselt mõtetu, et võib-olla ainukene asi, ainuke väärtuslik moment jääb see, et sotsiaalne pool, et me läbime üksteisega või tuleme õhtul kuskile välja tulla, aga loomulikult me loodan, kui me Jumala sõna juurde kokku tulema, kui me tuleme rääkima nagu Jumala asjadest, siis meie tegelikult igatsus või see, mis on nagu minu mõtted seoses ka nende õhtutega või kui ma koguduses üles astun või tegelikult üks kõik, mida ma teen, on see, et vaimu maailmas toimuks üks muutus, et Jumal saaks oma vaimu kaudu midagi teha, mis ei ole nagu alati käega katsutav, mis ei ole alati sõnadesse panda, mis ei ole alati isegi kuidagi emotsioonidega tajutav. Eks on selline püha vaimu nähtamatu töö, aga paratamatult, kui seda tööd on meie elus, siis see hakkab kuidagi ka nähtavaks meie elus saama. Et vaimu maailm, et see on iseenesest selles mõttes hästi nagu atraktiivne teema, et kui kuidagi aegalt ikka kuskil on mingid loengud, keegi, ma ei tea, kuidas neid nimetatakse, mingi keegi nägija või teadja mees või keegi peab kuskil mingi loengu vaimu maailmast, energiast, igasugustest keerulistest asjadest, et see tegelikult erutab paljude meeli, et see, kui mõtelda televisiooni saadete peale ala selgelt nägi, et tuleb proov ja mis seal kõik on, et need on väga populaarsed inimestele, inimesed janunevad nende asjade järgi, nad janunevad vaimse nagu sellise müstika järele. Ja see on, mis puudutab meid telesaateid, et seal on palju viltse, seal on palju lavastatud, seal on palju sellisest eesmärgiga saadet müüa, aga see on täiesti kindlasti reaalsed asja ka, see on reaalsed, vaimsed, mingisugused ilmingud, avaldused, kui nüüd need asju seal toimetavad, ma ei tea täpselt küll, mis nad seal teevad, aga mingid ülesanded nad vist lahendavad. Nii et need on asjad, mille ei tehta inimliku tarkuse või inimliku võimekusega. Selles on segatud vaimumaailm, jõud, mis on väljaspoolt seda meile nähtavat maailma. Kusagilt kellegilt tuleb informatsioon, kusagilt kellegilt tuleb suutlikus. Ja miks seda teemat, nagu miks on oluline teema, on see, et me peame nagu aru saama sellest, kui me ei arvesta nagu vaimu maailmaga, siis me vahest nagu ei oska aru saada asjadest, mis meie ümber toimuvad või mis minu enda elus toimub, et meil on hästi loomulik või loogiline see, et midagi juhtub, siis probleem on selles juhtunud asjas või selles sündmuses või ma ei tea, keegi tuleb ja teeb meile midagi, siis probleem on selles inimeses või mina ise teen midagi, millest ma aru ei saa, siis probleem on selles konkreetses asjas, mida ma teen, aga ei pruugi olla, see võib hoopis sügavam, hoopis nagu laiem tagapõhi olla, mille juured on hoopiski vaimsed, mitte füüsilised, mitte emotsionaalsed. Et eestlasi esenesest ju, seda on kulunud väide juba, on see öeldakse, et eestlased on hästi mitte religioosne rahvas. Aga samas mina kõige tunnetan, kui ma loen lehti, kui ma räägin inimestega, tunnetan kuidagi, et on üles tõusmas selline eestlaste uhkus või selline kõrkus, millega seoses tooks üles, et neil peab ikka oma usk olema. Ja siis see on ka maausk, paganusk, et see nagu alles vist maalehes oli mingi artikkel või kuskilt ma lugesin jälle keegi avastasid ikka, et eestlased peaksid oma maausul ikka üles uuesti leidma või taarausul. Et see on ikka õige asi, et kui me tahame püsima jääda, siis peaks meil nagu see tugevasti olema meie ühiskonnas. Aga tegelikult see maausk või taarausk või paganusk, ega see vähem vaimne pole kui usk Jumalasse või usk Biibli Jumalasse, ütleme nii.
et seal on mõtelda need Ukud ja Blackud ja ei Blacku ei olnud aga Pekod ja kes on need need hallid ja asjad ja mõtelda noh surnud hingede nagu rändamine või tulevad su kätte maksma kui oled midagi valesti kõik need asjad nendesse asjadesse suudetakse uskuda aga siis kui on jutt nagu Jumalast siis nagu ei see ei ole mis jutt mis lapse jutt see on et nüüd Jumal ja et see on mul oli just üleeile üks vestlus internetis ühe oma endise õpilasega ja ta on veendunud ateist ikka noh tõsiselt veendunud teda kohe ajavad kurjaks usu asjad ja siis ma reageerisin ühele tema sellisele postitusele mis ta Facebooki postitas ja seal oli juttu ajupesust või religioossest ajupesust ja seal oli juttu kristlikest koolidest ja siis seal lõpus oli juttu ka nagu islami fundamentalistidest kes nagu loputavad laste ajusid ja siis ma nagu noh just selle konteksti koha pealt et tema jaoks nagu pühapäeva kool või kristlik kool et see on siuke totaalne ajupesu et vanemad ei tohiks seda teha et vanemad ei tohiks kristlusest rääkida enne kui laps on nagu noh ma ei tea vastutusvõimeline et siis ta on võimeline valima et kui me nagu räägime liiga vara lapsele sellest siis tal on nagu ajud pestud juba ja tal ei olegi nagu valikuvarianti siis ta kindlasti valib kristluse noh tegelikult see muidugi niimoodi ei ole ja minu nagu argument selle asja juures on et küsisin ka ta käest noh kirjutas pika kirja vastu ja ma tahtsin talle omakorda väga pika kirja vastu kirjutada aga siis ma sain aru et tegelikult see on täiesti mõttetu et sedasi võime pingpongi jäädagi nagu saatma ja aina kurjemaks üksteise peale saades et siis ma kustutasin selle kirja ära ja panin väga lühidalt ja küsisin talle kas sinu jaoks on ateism nagu selline kesktee või see on et ateism on nagu normaalsus et kui inimene on normaalne ilma mõjutusteta siis ta on ateist ja siis kui tal on mingisugused religioossed mõjutused siis ta hakkab nagu kuskile kraavi minema ehk see on minu meelest täiesti mööda arusaam et ateism on neutraalne või see on nagu see nullpunkt inimese elus ei ole niimoodi ateism on ise juba väga tugev ideoloogia nõukogude ajal mis see võitlev ateism mis oli mida üritati nagu inimestesse süstida ja süstitagi see oli puhas ideoloogia ja selle taga on vaimsus see ei ole absoluutselt mitte neutraalne üks tuttav ütles mulle mitte mulle aga selle tuttava abikaasa rääkis mulle sellest et siis tema abikaasa juttu tuli needusest ja ütles sellise asja et needust ei saa maha võtta kui siis see kes mulle rääkis ütles et noh miks ei saa et jumal suudab kõike ja siis ütles et needust ei saa maha võtta sellepärast et jumalat pole olemas aga mõtelge nüüd selle peale needust ei saa maha võtta sest jumalat pole olemas see tähendab et needus on olemas see tähendab et see kes neab keegi vaimne jõud kes paneb inimese elu üle needuse on olemas aga kui jumalat olemas ei ole ehk siis see on nii selge muster et igasugust vaimsust on miljoneid kordi lihtsam uskuda kui uskuda Jumalat ja Jeesust kui päästjat ja seal on ilmselge ka põhjus miks aga selle juurde me võib-olla täna jõuame ma usun et me oleme isiklikult kogenud oma elus teatud surveid teatud rünnakuid teatud juhtumeid millele me ei oska mitte mingisugust seletust anda see on nagu ei tea kus kohast ja võibolla see on süsteemne pikemaajalisem võibolla see on lühemaajalisem ja me ei oska sellele nagu mitte mingisugust seletust anda kui me ei usu ega tea midagi nagu vaimumaailmast et ma ütleks sellises väga olulise asja see on teil paberi peal kirjas et me saame rääkida vaimumaailmast ja uskuda sellesse uskumatu jumala me saame rääkida vaimumaailmast ja uskuda vaimumaailma aga me ei pea uskuma sellega seoses Jumalat ehk siis nii-öelda väljaspool Jumalat väljaspool kristlust on väljaspool tegelikult noh ka üks on need suuremaid religioone on tohutult palju seda vaimsust või vaimumaailma ja sellesse usutakse tormatakse pea ees sinna seda praktiseeritakse kõige hullem variant on see kui see nagu miksitakse kokku kristlusega sest kui me räägime ka nõidadest või posijatest siis kui sa kuuled
Ja se on vahest ikka väga keeruline vahetutse teha. Tegelikult on ikka päris ju õige ja kui ta veel nimetab Jumalat ja ütleb veel, ma ei tea, tule piiblit või, või seda päris mitmed räägivad sellist juttu, aga, aga on ilm selge, et no, piiblis on, mis puudutab posimist ja ainuõigumist, et seal on mingis kahtlust allikad, on täiesti nagu, nagu valed ja teised. Nii et me saame rääkida vaimu maailmast ja uskuda sellesse uskumat Jumalat, aga me ei saa rääkida kristlusest. Me ei saa rääkida kristlikust usust, kui me ei usu vaimu maailma. Ehk vaimu maailma on palju laiem kui lihtsalt kristlus. Aga ilma vaimse maailma olemasoluta ei saa uskuda kristlust. Ma alustaksin ühe looga, mis on kirjas teises kuningate raamatus. Ma ei hakka seda lugema, see on päris pikk lugu. Teine kuningate kuues peatükk on see. Ja seal on juttu ühest prohvetist nimega Elisa. Ja ta oli selles mõttes ikka võimas mees, et mitmed teisedki lood räägivad sellest, kuidas vaenlase armeel oli väga keeruline saavutada oma eesmärke, sellepärast, et juutidel ehk Iisraelil oli Elisa, kes nägi asju ette, kellel oli side taevaga ja selle sideme kaudu ja Jumal andis teada seal asju ja vaenlastel oli väga keeruline oma eesmärke nagu ellu viia sellepärast, et Elisa nii-öelda oli kuules kõike pealt nii-öelda. Ja siin on ka üks olukord selles kuuendas peatükis, kus süürlaste armee alustab sõda Iisraeli vastu ja siis nad otsustavad ühe asja teha, et jääme sinna laagrisse ja siis kui Iisrael tuleb nendest mööda, siis haarame nad kinni. Nad otsustasid oma asja ära. Elisa kohe rääkis Iisraeli väejuhtidele selle asja ära, sellepärast, et ta Jumala käest kuulis, et need asjad on nii. Ja mitu korda niimoodi ja siis on süürlased juba täiesti paanikas, et meil on see, kes lekitab infot. Et kust kogu aeg Iisrael teab seda, et need nemad just niimoodi mõtlevad. Ja siis saadi teada, et kuulge, neil on see Elisa. See kuuleb kõik asju. Ja nad otsustasid, et korvaldame probleemi, korvaldame Elisa. Ja läksid Elisat otsima ja siis nad piirasid Tootani linna ümber, kus nad teadsid, et Elisa on. Ja ei ole just väga meeldiv vaatepilt, kui sa hommikul ärkad ülesse ja vaatad, siin on ümber piiratud vaenlase sõjaväe hulga poolt. Ja kõigepealt ärkas selle Elisa teener, ehk siis nagu poiss või keegi õpilane, kes nagu profetitega kaasas käisid. Ja no, mis on ikka, loomulikult sa satud paanikasse. Elisa ärka üles, et näed vaenlase väed on meid ümber piiranud ja neid on nii palju. Ja huvit on see, et Elisa ärkab üles täisatu paanikasse. Ta ei hakka isegi seal väga neid vaenlasi sõitlema, ta ei torma, ma ei tea, mõõg käes vaenlaste poole ja hakka seal rapsima. Vaid, ja ta ei palveta ka mitte seda, et nüüd Jumal hävita need vaenlased. Vaid ta, mida ta palvetab, on ta palvetab, et Jumal, et anna poisil näha, mis moodi asjad tegelikult on. Anna näha, anna tal ühed silmad, mis näevad rohkem kui see füüsiline meie ümber. Ja Jumal endis. Ja mis juhtus oli see, et poiss nägi, et nende ja selle Süüria väe vahel olid tulised vankrid ja tulised obused. See tähendab, et Jumala sõjaväe hulgad olid kaitsmas neid vaenlase väed, nii-öelda lihalikul silmal on nähtamatud Jumala väed ja siis seal keskel on Jumala laps. Ja et tegelikult, kui me koos Jumalaga käime, siis see vaimulik reaalsus ongi tegelikus. Et vaelane ründab, kui me usaldame Jumalat ja käime koos Jumalaga ja hoiame tugevasti Jeesusest kinni, siis see on Jumala väed ja ei ole auku seal kuskil nende selles kaitseringis. Ja seal keskel oleme meie. Nii et vaelane ei kao kuhugi, aga meil on üks tugev kaitse. Ja Elisa ütleb, et ära karda, sest neid, kes on meiega, on rohkem kui neid. Ära karda, sest neid, kes on meiega, on rohkem kui neid, kes on nendega. Ehk meie väed, see Jumala kaitse minu elus on suurem kui ükskõik, milline rünnak minu elu tuleb, ükskõik, milline jama minu elu tuleb, ükskõik, milline hingevaenlase soov mind, ma ei tea, maha tõmmata rajalt või pikali lükata. Et kui me Jumalast kinni hoiame, siis Jumala sõna ütleb, et neid, kes on meiega, on rohkem kui neid.
Ja no, see lugu läheb edasi veel pikalt, kuidas, mis seal saab, et te võite pärast kodus piiblist lugeda. Nii et me oleme elamas ümbritsetuna vaimsest maailmast. Et me ei saa teda kuidagi lahti lõigata kuidagi ka siit, et noh, ma ei tea, et vaimne maailm ja füüsiline maailm, see kõik on nagu väga-väga tihedalt oma vahel seotud. Ja me oleme enamus oma eksistentsist kippunud arvama, et füüsiline maailm on alguse ots. Ja nii mõtlevad need, kes ei tunne Jumalat, need, kes piirduvad ka sellega, mis on siin meie ümber. See ongi nende jaoks alguse ots, füüsiline maailm, sünd ja surm. See, mida ma suudan teenida, see, mida ma suudan ja lastele pärandada või need on need piirid. Aga tegelikkuses on kõik, nagu saab alguse vaimses sfääris, asjad meie elus otsustatakse ära vaimses sfääris ja oleks väga rumal elada sellega arvestamata. Et me elame väga puudulikult ja väga rumalat siis, kui me nagu seda ei arvesta. Ma tunnen, et ma annaks nõu, et kui kellegi on nüüd jahe, siin on päris jahe, et siis te võite peale panna mingid õppajad asjad. Mul vähemalt on suksid jahe. Et ei külmetaks. Ma hästi kiiresti teen sellise ülevaate sellisest, kus on ta, maailma ajaloost või eksistentsi ajaloost. Et kõik me teame, Jumal on kõige algus. Jumal on enne kõike, ta on kogu aeg olnud, ta on igavene. Ja Jumal on vaim. Jumal ei oma füüsilist keha meie mõistes. Jumal on vaim. Ta on kõige algus. Ta on igavene. Jumal lõi inglid. Jumal lõi taevase reaalsuse. Teenjad, vaimud, inglid. Siis lõi Jumal, kus see maailma loomises olid, seal taimed ja mis seal tuli. Siis lõi loomad, kes on füüsilised. Nendel selles mõttes ei ole hinge, nagu meil või vaimu. Ja siis lõi Jumal inimese, kes on füüsilises kehas, aga ta on ise oma olemuselt vaim. Me oleme selles mõttes kõige komplitseeritumad olendid, keda Jumal on loonud. Ehk siis me oleme vaimud, kes on pandud elama füüsilisse ehusse. Ja seda nagu ei tasu ära unustada, et see ei ole meie. See asi siin ei ole meie. Meil on antud see keha nagu transporti vahendiks. Ja siis saab otsa, see läheb katki ühel hetkel. Ja siis kukub kõksti kokku. Ja. Aga see ei tähenda, et sellega kõik nagu läbi on. See väike tabel, hästi lihtne ja nagu lihtsustatud tegelikult ka. See on küll nooled. Aga teil on teine, teil on vist kui nooled õige kohal. Et see näitab, et Jumal on üle kõige ja tegelikult kõik on nagu Jumala sees. Siis on see järgmine sfäär on inglid ja teemonid. Teemonid on nüüd siis inglid, kes langesid ära, kes hakkasid mässama Jumala vastu. Ja nüüd tekibki see kahepoolne selline pingeväli siin vaimu maailmas. Et Jumal ja Saatan oma teemonitega. Ja need mõlemad on reaalsused. Mitte kumbagi me ei saa eitada ega kuidagi vähetähtsalt, et nad on mõlemad olemas ja need mõlemad reaalsused mõjutavad meie elu. Jumal, inglid, teemonid ja siin all olema meie inimesed. Ja see on nooled nii inglite kui teemonite poolt, kui Jumala poolt tulevad nagu suunatud meie poole. Et kogu see vaimne maailm mõjutab neid. Küsimus on see, et kui palju mis meid mõjutab, kui palju mis või kes meid tegelikult valitseb. Ja ma ei tea, ma arvan, et igaüks meist on kuulnud lugusi sellest, kuidas inimesed, kui nad surevad, siis nad lähevad nagu surmajärgsed kogemused, kus mul üks sõber, või nagu sõber on palju öelda, ta mõnda aega tagasi, nüüd me pole ammu tegelikult kohanud, ta käis üsna tihti ka meie koolimehe teenistustel kõnelemas. Ja temal oli selline kogemus, et tal oli auto avari ja ta sai surma selles mõttes, et arstid nagu kaotasid lootuse või tunnistasid ta surmaks. Ja siis ta mäletab seda, kuidas ta ise tõusis oma kehast ja ta nägi kõike seda, kuidas seal et mingi hetk veel arstid seal toimetasid ja ta läks üles. Aga ta saadab tagasi sealt, et pole veel sinu aeg. Ja ta võis veel vaides vastu, et ma ei taha või ma ei tea sinu aigesse kehasse tagasi minna. Ja aga ta läks tagasi
ja jõudub siis sinna tärkase ellu. Ja sellised lugus on noh, küll, et siin on ära toodud see ühe südamekirurgi, doktor Maurice Rawlingson näide, kuidas ta on kirjutanud raamatuid nendest surmajärgsetest kogemustest, kuidas inimesed on siis sellest tagasi tulnud ja siis rääkinud, mida kogesid, et on nii valgust kui pimedust pärast seda nähtud. Ja no see on küsimus, et kes väidaks näiteks täna, et vaimu maailma või inimene ongi lihtsalt see aju ja kõik need asjad ka on ainult aju ettekujutus või aju toodang inimesele. Et noh, see peab ka väga tugev usk olema minu meelest. Umbes sama tugev usk kui see, kes väidab, et kogu meie eksistents on nagu juhus ja kogu see maailm on kogemata kuidagi kokku kukkunud sellisena. Et väga suur usklikud inimesed on sellised minu meelest, kes seda siis asju väidavad. Et vaimu maailma puhul ma mainisin juba see, et me võime olla mõjutatud ühe või teise poole poolt. Me võime olla mõjutatud Jumala poolt, me võime olla mõjutatud saatana poolt ja kõik me ja kogu aeg. See mõju välime nagu, noh, kui me mõtleme magnetile pluss ja miinus pool, et me kuidagi moodi see sõltub, kui palju me millestki mõjutatud oleme, et kumma selle, kui me selle uu tähe peale mõtleme magnetile, et kumma selle poolele me läheme nagu oleme. Ja siin ma olen välja toonud 5 punkti, mis puudutab nagu meie suhet selles erineva vaimu maailma pooltega. Üks on see, et vaimset neutraalsust ei ole olemas. See on üks vale, mida inimesed usuvad. Et näiteks ka see ateism, et ateism on vaimne neutraalsus ja kõik muu hakkab nagu kuskile poole kraavi vedama. Vaimset neutraalsust ei ole olemas. Kõik siin maailmas on kantud mingisugusest vaimsusest. Ei ole ateism neutraalsus, ei ole kristlus neutraalsus. Ega kõik muu. Et see ei ole nii, et kui ma ei usu midagi, et siis ma ei ole ei Jumala poolt ega saatana poolt. Tegelikult meid on loodud Jumala poolt, meid on loodud Jumala näo järele ja kui nii võib öelda, siis tegelikult meie loomulik osadus on see, et me oleme osaduses Jumalaga. Ja see, kui me seda eitame, on tegelikult juba üks hingevaenlase süsteemne töö, mida ta on saanud meiega teha, et me eitame, see on umbes sama kui laps ühel hetkel eitab, et ma ei ole selle isa laps või ma ei ole selle ema laps. Et seal on pidanud midagi juhtuma, seal on pidanud mingisugune protsess olema enne seda, kui seda üldse teha saaks või seda väite saaks. Teiseks, me võime olla kurjade vaimude või saatana poolt mõjutatud ja rünnatud. Ja see ei ole ka mingi eri inimeste jaoks, vaid see on ka absoluutselt kõigi jaoks. Kui me loeme piiblist, siis Jeesus jüngrid, näiteks ka Peetrus, oli teatud hetkedel, kui ta oli saatana poolt rünnatud ja ta sai ka tegelikult kaotajaks, selles mõttes, et oli teatud asi, mis Peetrus ütles Jeesusele ja Jeesus ütles selle peale, et kuidas sa olid vaiki saatana või midagi sellist. Ta ütlen seda, et Peetrus on saatan, vaid sellel hetkel sai kuidagi, ei tulnud Peetruse suust välja ususõnad või see, mis tegelikult nagu Jumala tahe oleks, vaid kuidagi moodi sai tema keel kasutatud selleks, et hingevaenlane sai esile tuu asju, mida sealt ei oleks pidanud tulema. Ehk me oleme mõjutatud ja rünnatud. Jeesus oli kiusatud saatana poolt. Ja mõnes mõttes on, see on selline koomiline küll, aga mõnes mõttes on nagu õige isegi see pilt, et kui me teame, et siin istub mingi vihane punane hargiga tegelane ja siin on siis ingli tiibadega, maheda häälega Jumal või ingele. Et mõnes mõttes see tegelikult ikkagi ongi see, et hingevaenlane üritab meid mõjutada ja Jumal üritab meid mõjutada. Et küsimus on lihtsalt, et kuhu nad meid üritavad mõjutada, mis suunas. Ja selge on see, et mida enam me oleme Jumala sõna ja vaimu keskkonnas, seda enam mõjutab see meid. Mida enam me oleme nagu selles keskkonnas, kus hingevaenlus on rohkem ruumi, seda enam oleme sellest mõjutatud, seda enam tundub see meie jaoks loomulik. Et kolmas suhe nagu selles vaimsuses on see, et me oleme nagu täiesti kurjade vaimude kontrolli all. Et sellised inimesed nimetatakse seestunuteks kurjadest vaimudest vaevatud. Need on juht
juhtumid, näiteks kui me piiblist loeme, siis kus... Tervist! Ma edasi. Et need on piiblis sellised kohad, kus Jeesus raudselt reageeris, ta ei jätnud neid lihtsalt nagu noh, et las olla või pole hullu või patsutanud õlale või et kui Jeesus kohtus seestunud inimestega, siis seal tekkis kohe vaimne nagu konflikt, seal sai nagu need kaks poolt nii võrd võimsalt ja lähedaselt kokku, et seal pidi mingi pauk käima ja see Jeesuse puhul toimis see niimoodi, et see kuri vaim reeglimest või inimese seest vingudes pidi nagu välja minema. Et nagu ma ütlesin, et me oleme transpordivahendid, kõlab see nii imelikult kui see kõlab, aga tegelikult meid on loodud millegi kandjateks, mingi vaimu kandjateks ja me võime olla mõjutatud hingevahenduse poolt, aga on võimalus ka see, et see kuri vaim on täiesti nagu meid okupeerinud. Mingisusel moel on inimene avanud oma ukse, võibolla väga vaikselt alguses, ja laskunud nagu saada meelevalla kurjal vaimul ja ta ei ole enam tema ise. Ta ei otsusta ise, ta ei vahest ei räägi isegi ise. Vaid ta nagu täiesti selle teema ja täiesti selle kurja vaimu mõju all. Ja see nimetatakse siis seestumiseks. Sageli on näiteks skisofreenia ja seestumus oma vahel nagu seotud. Need inimesed vajavad abi. Ja selline asi tuleb reeglina inimest ellu. Reeglina. Alati me kõikidel asjadel ei oska nii selgituse leida, aga reeglina, kui inimene avab ukse hingevaenlasele kas läbi samade posimistega, nõidustega, okultismiga tegelemisega ja jätab need uksed ja tegelikult see on nagu kutsumine, et tulge. Et see on meil võibolla raske mõista, aga kurjad vaimud kulguvad ringi ja otsivad nii-öelda seda transpordivahendit, kuhu sisse pääseda. See tundub nagu võibolla muinasjutuga sellesega, aga piibli kohaselt me näeme seda, nad kulguvad ringi, nad otsivad, kus on nii-öelda see puhtaks tehtud, tühjendatud koda, kuhu nad saavad sisse tulla ja kus saaks nagu meelevalda võtta inimese elu üle. Nüüd teine pool on see, et me võime olla Jumala vaimu poolt mõjutatud. Nii nagu hingevaenlase poolt, kurjal vaimu poolt mõjutatud, me võime olla Jumala vaimu poolt mõjutatud. Ja seegi on universaalne, et see ei tähenda see, et kristlased on ainult Jumala vaimu poolt mõjutatud, vaid kõik inimesed on mõjutatud Jumala vaimu poolt. Ja noh, isegi kõige suuremad ateistid, nad ei tunnista seda, nad ei mõista seda, aga ka nemad. Aga kristlus ei ole lihtsalt püha vaimu poolt mõjutatud olemine. See on ilmselgelt vähe. Vaid kristlus on see, et kui me rääksime seestunud olemisest, kus kuri vaim on inimesed täiesti okupeerinud, siis kristlus ja see, mida Jumal on igatsemas ja see, milleks Jumal meid loonud on, on see, et see meie asti oleks täiesti teda. Nii kui me selle suure keemilise katse siin tegime esimene ja võibolla ainuke, kuidas me selle musta õli ajasime topsi seest välja sellega, et me olime lihtsalt seda puhast täis. Ja see ongi see, et kui me oleme Jumalat täis, see, et nüüd nagu Paulus ütleb, et nüüd ei ela enam mina, vaid nüüd elab Kristus. Et üks vale arusaam Kristusest on ka see, et Kristus on see, kus mina elan nii nagu ma elan, aga ma saan nendel asjadel, mis ma teen, õnnistuse peale. Nagu selline kaitse on peal. Ma olen täpselt samamoodi edasi, nagu okei, natuke püüan parem olla võibolla see. Aga tegelikult on ikkagi see, Kristus on see, et ma annan oma elu tegelikult. See on üks vahetus. On see, et siin on mu räbalates elu. Ma annan selle ära ja ma tahan vastu võtta selle, mida sina minule pakud. See on üks vahetus. Sellega on üks risk. Noh, vähemalt tundub alguses, et alati on, ega Jumal täpselt ei ütle, et mis temaga koos järgmine samm on ja see selles mõttes on, mõnes mõttes me ostame nagu põrsast kotis, aga samas kui me tunneme Jumalat ja kui me aimame natukenegi Jumal olemus, siis me saame aru, et üks kõik kui vägeva elu me Jumalale üle andame, see mis me tema käest vastu saame on täiesti nagu teine dimensioon.
Nii et see viies punkt, see suhtes nende vaimu maailmaga on see, et olla täis Jumala vaimu, olla täidetud Jumala vaimuga. See on, kui ma tõin selle võrdluse, et see estunud või olla täis Jumala vaimu, need on täiesti võrreldavad asjad, aga see on kaks väga suurt erinevust. See on olemist ka välja toonud, et püha vaim, mida ta teeb inimese elus? Ta õimistab, ta ehitab üles, ta toodab ühte armu, ta toodab ühte headust, ta toodab valgust, ta toodab nagu tuleviku, ta toodab lootust meie elus. See, kui me oleme täidetud nagu kurjade vaimudega või selles sfääris elame, siis seestunul puudub igasugune vaba tahe. Kui me oleme täis püha vaimu, siis Jumal ei võta meilt nagu seda juhtimishooba elus ära, ütleb, et nüüd olen mina, ahaa, et kätte sain su, et üritsid põgeneda, mis sa põgenesid, aga ei ole niimoodi, vaid ta on väga, tema kohti öeldakse, just on saagel, et Jumal on püha vaim on gentleman, ta on väga tundlik. See, kui me saame täidetud Jumala püha vaimuga, teda on väga kerge ära ajada oma elust. Sellest piisab sellest, et me ütleme, et kuule, ma praegu ei tahaks sinuga tegeleda või kuule, ma praegu tahaks teha nii, nagu ma ise tahan. Ja püha vaim tõmbub tagasi meie elus. Ja siis järgmine koht on jälle, kus ma otsustan ise, ta tõmbub veel tagasi. Ja võib juhtuda niimoodi, et me panin ise tähelegi, et me oleme kristlased, aga püha vaim meie elust on tegelikult lahkunud. Meil on kristlik kogudus, aga püha vaim on kuskil ukse taga, sellepärast, et me oleme otsustanud ise, kuidas meie tahame ja meile meeldib nii ja me ei ole kuulanud tegelikult püha vaim maailma. Selles mõttes on koos püha vaimu, kui tänud käimine on, noh, see ei ole võibolla väga hea võrdlus, aga ta on eriti minu suust. Ta on nagu selline õrn tantsimine, kus sa nagu pead nagu seda partnerit tunnetama, kuidas tema liigub ja kui te oleksite kunagi mind näinud tantsimas, siis te saate aru, miks ma ütlen, et minu suust see eriti imelik on. Ma olen kõige õudsam tantsimiskogemus oli, kui ma Tallinna ülikoolis olin. Ma olen seda vähest jaganud ka. Ja siis oli, noh, tunnid olid ikka, kuidas tunnis tantsu kasutada näiteks. See on mingid rahvatantsud või asjad. Ja siis ma olin ainuke meesterahvas selles kogu selles mingi 20. Tundis. Noh, seal oli igasugused meesterahvad. See oli puhe pensionile mine, kes kõrgharidust omandusid. Ja siis oli üks väga suuke tugeva kondiga naisterahvast oli, ta nimi oli ka Rene, väga mehine tüüp oli. Ja siis ma sattusin temaga paari ja siis ta sai üsna ruttu aru, et ei see Timo jaga tantsimisest küll mitte midagi, siis ta võttis ohjad, et ma kiireks tõen, et ma lendasin nagu taku kuulad tõlle järgi ja väga vägevad kogemused mul tantsimisest ei ole. Aga just see tundlik nagu tantsimine koos Jumala vaimuga või käimine nagu mööda nööri Jumalaga koos. Et ma tahan kuulata seda, mis on Jumal sinu tahe. Ma tahan käia koos sinuga. Aga see ei ole hingevaenlasega nii. Hingevaenlane tuleb kohale, ütleb, ahaa, läsid mind sisse. Ja nüüd ei ole sinule enam sõnaõigust, ehk ta võtab inimesed tegelikult vaba tahte. Ma nägin mõnda aega tagasi ühte väikest katkendit, võibolla 10 minutit kõige rohkem, ühest katastroofifilmist. Ja seal ma võin natukene mööda panna, sest kuna ma nii vähe seda nägin, siis ma tõlgendan seda nii, nagu mina aru sain. Aga seal oli selline olukord, kus hakkas tekkima mingisugune kemikaal või mingisugune selline aine kuidagi loodusest või ma ei tea, kus ta tekkis. Igal juhul ta nagu tundis ära mingid inimgrupid või sedasi ja siis see hakkas eritama seda ainet ja kui see jõudis inimesene, siis tal tekis igasugune vastupanu või ta loobus igasugusest vastupanust sunnile ennast ära tappa. Ehk siis kui see puudutas seda inimest, siis ta leidis esimese võimaluse, kuidas endalt elu võtta. Ja see läks nagu massidena, läks üle nagu Ameerika mingite piirkondade. Ja see on tegelikult see pilt, mida teeb hingevaenlane inimesega. Meil on see, hingevaenlane tahaks hetkega meid kõiki ära võtta. Ta teeks kõik sellest.
tänu sellele, et meil on, meil on Jumala arm, tänu sellele, et meil on võibolla eestpalve meie pärast, tänu sellele, et me elame armu ajal täna. Ja tänu sellele, et meid on loodud sellistena, et meil on tohutu elu janu tegelikult inimese sees, isegi kui ta väidab, et ta ei taha elada, siis tema sees on selline elu janu, et ta võitleb, pane mingisuse ekstreemsesse olukorda, kus sa hakkad oma elu kaotama, sa suudad sellised asju teha, mida sa mõtled, mis moodi, kas see olin mina? Kas kus kohast mul see jõud tuli, kus kohast mul see võimekus tuli või arusaamine tuli? Aga hingemaailmuse soov on hävitada meid hetkega, kohe, võimalikult kiiresti. Ta on hävitaja, ta on hukkaja, ta on valetaja, ta on kõik need asjad, mis piibis öeldakse. Need on kõik nagu destruktiivsed, kõik nagu maha või alla poole suunduvad. Näiteks esimeses Korintuse kirjas viiendas peatükis, viiendas salmis on kogudus peab aru, et mida teie ühe mehega koguduses, kes süsteemselt elab kõlvatuses, ja täitsa nagu rõveduses ja ta ei paranda meelt, ta ei taha muuta oma elu ja siis on öeldud midagi nii jõhkret, et ma ei kujuta ette, kui selline otsus, noh, kuidas, milline kogudus oleks valmis sellist otsust vastu võtma. See on öeldud 1. Korintuse 5.5, et see mees tuleb loovutada saatanale, milleks ihu hävitamiseks, et vaim võiks pääseda issanda päeval. Ehk põhimõttel on see, et loobume tema üle palvetamast Jumala armu, Jumala kaitset, vere kaitset, mis on Kristuste elu üle, et las saatan saab teha tema ihuga, mis ta tahab, nii nagu Iob elus saatan sai teha tema ihu ja maisega kõigega, mis ta iganes tahtis, ainult tema hinge ei saanud ta puutuda. Ja saatana lootus oli see, et kui ta teeb Ioviga kõik need asjad, võtab tol perekonna, paneb tol sellised haigused peale, laostab majanduslikult, siis Iob ise loobub Jumalast ja neab Jumalat näkku. Ja siis ta saab ikkagi Iobi kätte. Ja Jumal andis tal selle maa, okei, mine, tee seda. Aga Iob ei lõpuni ustuvaks. Ja siis pärast seda kogemust ütleb, et ja kui ta taas nagu on asjad korda saanud Jumala, ta ütleb, et enne ma ainult kuulsin kuuldus Jumalast, aga nüüd ma olen nagu kokku saanud, ma olen teda lähevalt kogenud, et läbi sellise raskuse, kuidas tegelikult Iob leidis Jumala. Ja siin ka mees siis antakse nagu saatani ihu hävitamiseks, miks? Selleks, et ta vaim võiks vähemalt pääseda. Et ta võib, saatan saab meie ihuga teha võibolla mingisugusel hetkel, ma ei tea mida, ta saab tuua haigust meile, meid hävitada või noh, mis iganes. Aga ta ei saa mitte iialgi ei anna Jumal ligipääsu, nagu võtta meie vaim, kui me ise oma uksi või oma südame uksi selleks ei ava. No mitmed teist teavad, et eile oli minu teenistusega, vaimuliku teenistuse kõige keerulisem hetk, kui ma pidin ära nagu läbi viima ärasaatmisteenistust poisile, kes oli oma vaadetlis satanist ja kes tegi enesetapu. Ja no keerulisemad nagu ärasaatmise matuse teenistust on ikka väga väga keeruline välja mõtelda. Et ühelt poolt sa ei taha minna sinna lihtsalt 20 minutit tühja juttu rääkida, kuna sa tead, et kuidagi jumalasõna kuulutamine sellest kontekstist tundub nagu eriti naljakas või eriti ebadelikaatne või hakata seal nagu evangeeliumi kuulutama. Ja eks ma oli, noh, ma ei saa öelda päris unetuid öid, aga ma mõtlesin selle peale palju ja palvetasin selle pärast palju. Aga ma olen Jumalale väga tänulik, et ma usun, et see oli midagi vähemalt pärast ema tagasisid, et midagi, mis ühelt poolt ei teinud haiget, aga teiselt poolt oli midagi, mis nagu süstis rahu ja lootus sellesse olukorda, et ema oli vähemalt väga tänulik. Aga see, mis selle poise elus sündis, oli klassikaline hingevaenlase skeem. Kõige selleks kurjemas variandis. Ja ta hakkab mõjutama ühte tublit, andekat, mitte pinnapealset, pigem sellest sügavat noormeest,
Ja seda hakkab vaikselt tegema. Tal on seda läbi muusika. Ta armastas väga sellist rasket muusikat kuulata. Ja läbi selle jõudis ta raske muusika ansambliteni, kelle sõnum oli juba otseselt nagu surma ülistav, enesetapu ülistav. Ja ta lõi enda ümber sellise musta, morbiidse keskkonna. Ja ta sees, ühel hetkel oli ta sees ainult igatsus, et ta tapab ennast. Ja ta elas selle teadmisega ja sellest pärast selgus ta kirjutas ühe kirja koolis ise endale, seal oli see ülesanne. Ja see ümbrik pidi avatama alles siis, kui nad koolist ära lähevad. Aga loomulikult selle sündmusega seoses see ümbrik tehti lahti. Ja seal olid need asjad kirjas, et kui see ümbrik avatakse, et siis toonaselt juba teda ei ole. Ja see ei ole loomulik, me ei suuda, seda ei saa mõtelda ka kõige nagu lihtsalt inimlikult, mõttes kõige kurvemate mõtletega inimene ei saa. See on üks vaimne selline terroriseerimine ja manipuleerimine, kus nagu see on tohutult raske mõista, aga kus nagu surm saab ülistusobjektiks. Ja selline pettus, selles mõttes, et siis see surmid, see ongi see, mida sa vajad. See on sinu sõber ja edasi. Ehk ta hävitas selle, milleks mõnes mõttes Jumal on ju inimese loonud selleks, et kõik need anded saaks temas esile tulla, ehk saaks kasvada tema elus. Inga vaene nagu surus ühe võimsa haardega tema elus nagu kõik selle maha. Mõnda aega tagasi oli sarnane juhtum näiteks Laupkal, täpselt samamoodi satanistis, noormees ja ebani käe oma eluvilmine. Ja see põhjus on see, et nad olid ühe või teisel moel avanud oma elu vaimule, kes on hävitaja, kes on valetaja, süüdistaja, tapja. Piiblis on lugu, näiteks me mõtleme, kuidas on võimalik, et Jeesuse ligiolus olevad inimesed, ehk juudas, jünger, sai mõjutatud saatana poolt. Luuka 22.3 ütleb, aga saatan oli läinud juude sisse, keda hüüti Iskariotiks, kes oli nende 12 hulgast. Ja Johannese 13.27 ütleb, ja palakese järel läks saatan temasse, ehk juudasse. Jeesus ütles talle nüüd, mida sa teed, et tee kiiresti, ja see oli äraandmise lugu. Kuidagi moodi mõtetes oli avanud juudas ühe ukse, et hinge vaena sai tulla ja teha tegelikult seda, mida tema tahtis, mitte seda, mida juudas tahtis. Kuni sellene välja, et ta lõpuks süüdistas juudast nii palju, et ta koos ennast tuleks. Mis juhtub meiega siis, kui me tuleme Jumale juurde? Mis hakkab toimuma meie elus? Üks väga selge kriteerium, mida Jumala vaim meie elus teeb, on ta toob meie elu rahu. Ta toob meie elu rahu. Rahu meis eneses, rahu sinu ja Jumala vahel ja selle läbi rahu ka inimest vahel nii palju, kui see on meis sõltub alati, kõik asjad ei sõltu meis. Siis Jumal hakkab tootma meie elus, Jumala vaim toodab ühte terviklikkust. Et me mõistame, kes me oleme, me mõistame, kuhu me oleme minemas, me mõistame, mis on meie väärtus ja nii edasi. Me mõistame, kelleks nagu Jumal meid loonud on. Jumala vaim toob meie elus esile vabadust. Kõik asjad ei sünni niimoodi, hops, vaid see on see Jumala vaimu mõju kasvamine meie elus. Ta tahab meie elu aina rohkem vabadust tuua. Mitte vabadust ükskõik mida teha, vaid vabadust teha seda, mis on Jumala tahe meie elus. Sest see ei ole niimoodi, et ma tahan teha Jumala tahet ja teengi. See mõju väli on see miinus ja pluss toimivad kogu aeg. Miinus tahab meid tõmmata, sina otsustad, ma tahan teha Jumala tahet. Sa ma otsustad siin seda või kuskil Jumala teenistuse. See oli nii hea jutlus, mulle meeldib see ja ma tahaks oma elus seda rakendada ja lähebki nii, ma teen seda. Ja siis sa kogeb, kui midagi tõmbab sind, et nagu tahaks minna, aga miski toivab kinni. See on küllalt loogiline, kui sina astud sammu Jumala poole, siis üks jõud tahab sind tagasi tõmmata. Kui sina otsustad, et ma tulen kolmapäeval siia kristliku elu ABC-sse, siis kui sa, võibolla kõigil ei ole niimoodi, aga kui see on sageline mudel on see, kui Jumala teenistusele tahab minna või siis on, et küll ma ei tea,
tuleb mingi tervislik probleem või küll juhtub mingisugune ülipraktiline asi kodus, ma ei tea, veetoru lõhkeb või küll kui siis läheb naabrinaisega tülli või igasugused asjad või lihtsalt tuleb see peal, ma ei viitsi. Et see on nii tüüpiline, kui sina tahad astuda sammu selleks, et tulla Jumala osandusse või Jumala sõna juurde või siis ega seda ei taheta lihtsalt lasta sinu elus sündida, et selle üle käib tõsine võitlus. Et küsimus, et kas kristlastel on probleeme, kui ma väidan, et kui Jumala püha vaim tuleb, et siis kõik läheb nii hästi, kõik Jumal teeb vabaks ja kasvatab meid ja teeb uueks meid. Et mõnes mõttes on kristlaste elus veel palju rohkem probleeme. Sellepärast, et me kristlastena astume nagu selles vaimse sõjapidamises, nagu tuleme kaevikust välja ja otsustame, et me ei ole nõus sellega, et me lihtsalt, ma ei tea, oleskleme või lihtsalt laseme, et sünnib minu elus see, mis saatan tahab. Vaid ma tõusen üles ja ütlen, et ei, mina tahan võidelda koos Jumalaga ja ma tahan olla võitja. Ja vaata, kui see kaevikust üles tõused, siis on ikka oht, et sind hakatakse tulistama. Ja see on vaimu maailmas ka täpselt niimoodi, et selles mõttes me nagu, kuidas öelda, kui tahta hirmus mugavalt siin elus hakkama saada, siis ei tasu vaimselt asjadega tegeleda. Aga see mugav on üks sõike kahtlane asi selles mõttes, et me ei, noh, ma ei tea, kui mugav see tegelikult on elada vales või elada sisemises tühjuses või tegelikult, aga see reaalsus on küll, et kui me nüüd kaevikust üles tõuseme, siis hakkab üks sebimine pihta meie pärast. Me oleme astunud nagu vaimu maailma sõja reaalsusesse. Et see selgitab seda üsna palju, et on palju inimesi, kes liiguvad Jumala poole, nad igatsevad Jumalat tundma õppida ja selles on midagi ja et püha vaim puudutab nende südant, aga nii kui nad mingid samme teevad, nii nad kas saavad kuskil lätkid, see ongi see või hea teada see Kristuse värk, et ainult peksa saangi või asi läheb ainult tullemaks või et see on küllaltki nagu tüüpiline. Ja kui sa siis kohale jõuad Jumala teenistusele või siia kristliku elu ABC-sse, siis on ega siis ingevaalne leiata rahule meid. Siis ta leiab põhjust, kuidas või võimaluse, kuidas meid nagu meid ära röövida see, mida räägitakse või mida Jumal tahab sulle kõneleda. Siis sa vaad, ma ei tea, et Timol on täna nina viltu või ma ei tea, et sellel on niimoodi ja siis, ma ei tea, mõtted on mujal ja see ei, kui läheb kuskile kaduma või siis kui sa oled väga vaimustatud mingist asjast või väga puudutatud mingist asjast, siis Piibel ütleb, Markuse 4.15 kirjeldab neid inimtüüpe või südametüüpe kui teeäärsed, et teeäärsed on need, kuhu külvatakse sõna ja kui nad vaid kuulevad, tuleb kohe saatan ja võtab ära selle, mis neisse külvatud on. Ma ei tea, kas see on teile tuttav moment, et sa kuuled, sa vaimustud millestki ja siis kuidagi moodi, kas elu olukorrad või keegi ütleb midagi või nagu otsa, kui saab see juuri ajal seeme sinu südamest ära võetud ja nagu poleks kohal midagi. See on siis nagu minu piibli lugemine. Loen ja ühel hetke avastad, aga mida ma lugesin? Hakkarutsest peal ja niimoodi on toimunud ühe lõigu pealt suisa kolm korda. Anna, ma ei ole aastat. Sa oled väga tubli. See on päris jabur tegelikult. Ei ole jabur, see on, et ma olen seda ütlenud ka. Tead, me oleme mäletsejad, me oleme nagu lehmad. Me peamegi jumala sõna niimoodi lugema. Loeme ja no karu ei saa aru. Ja siis loeme veel ja siis mõtiskleme selle üle ja palvetame, siis loeme uuesti ja tegelikult see on täiesti normaalne, kui me Jumala sõna on. Et Jumala sõna ei olegi päris nagu juturaamat või see, et see on väga, väga tark uuesti jälle alustada. Nii et see on jälle meie teatud mõttes selline südama hoiak, et kas me oleme need teie äärsed või kas me kaitseme kuidagi moodi seda seemet, mis meie ellu tuleb, et see saaks oma head kasvamist kasvada. Efesuse 6.12, Efesuse kirj, ütleb niimoodi, et meil ei ole võitlemist vere ja liha vastu. Ehk kui me oleme võitlus olukorrad ka inimeste vahel, siis me peame aru saama seda, et meil ei ole võitlemist inimestega. Vaid seal on vaimsed tagapõhjad, mis tahavad oma eesmärki saavutades selle teise inimese elus või minu elus. Et tuleb niimoodi ka lähtuda. Vaid meil on võitlemist kellega võimukandjate ja meelevaldadega selle pimeduse maailma valitsejatega taevas aluste kurjuse vaimude vastu. Sa
see tundub nii õudne. Ma ei julge hommikul ärgata, siis mul on mingi võitlemine pimeduse jõududega, mul on võitlemine, ma ei tea, kurjade vaimudega. Et see tundub nii nagu masendav. Aga see ei ole kuidagi hirmutamiseks, et no, see on reaalsus, aga me jõuame selle reaalsuse nagu väga väga positiivse punktiine veel selles vaimumaailmas. Aga see on oluline mõista, et me oleme vaimulikus sõjas sellepärast, et kui me sõjas suuname nagu relva vales suunas, siis nagu on lootusetu võita. Et kui me oma elus kogu aeg suuname relva nendele olukordadele, mis meid nagu takistavad, nendele inimestele, kes meile närvidele käivad, ja ma ei tea, mis asjadele veel, siis me nagu tulistame vales kohta. Aga meil on vaja mõista, et siin on vaimne tagapõhi ja tuleb nagu selle juure juurde jõuda. Et kes selle kogu selle asja tagab, kes soovib seda, et ma ei tea, vihast kellegile nina selja taha löön või kes on see? Ma olen, et te enamus olete näinud või kuulnud seda suurt poleemset õpetaja kiusamisjuhtumit. Ja kui me seda vaatasin, siis seal oli ka, need õpilased olid nagu väiksed saatanad selles osas. Et mida nad taotlesid kogu selle nokkimisega ja löömisega ja mõnitamisega? Nad taotlesid seda, nad filmisid selle pärast, et õpetaja läheks endast välja ja vastaks omalt poolt, kas siis, ma ei tea, raputaks või lööks neid kuidagi. Ja vaata siis, kui sa filmid midagi, see on väga lihtne see, sa paned YouTube üles selle koha. Ega seda ei näita siis, kui need õpilased seal nokivad. Paned selle koha, kuidas näed matemaatika õpetaja lõi tunnis. Laseme lahti. Sellised asju on ennegi tehtud, provotseeriti. Ja hinge vaene tahab täpselt samal juhul provotseerida. Et siis on vaja mõista, et see ei ole lihtsalt minu hetke emotsioon. Või see ei ole lihtsalt kellegi teise hetke emotsioon, vaid seal võib olla taga kellegi provokatsioon. Keegi tahab, et mina teeksin midagi, mida ma tegelikult ise pärast kahetseksin. Aga selles sõjas on oluline mõista ka seda, et kes valitseb, kuidas need jõud on. Ja siin on jällegi hästi lihtsalt ära kõud see Jumal, inglid, teemonid, inimene. Ehk siis Jumal on kõige valitsemad. See, kui saatan langes, see, kui saatan möllab siin ja teeb igasugused asju, see ei tähenda seda, et Jumal ei ole meelevalda tema üle. Et on kuidagi nagu siuke õpilane, kelle ei saa ükski kool hakkama ja ükski õpetaja ei saa hakkama. Jumal annab hingevaenlasele meelevalda täpselt nii palju, kui ta annab. Me ei saa sellest aru, meie mõtleme, et ta võiks ju ära, ta võiks ju kuvada tule järve visata, mis on valmis tehtud. Miks ta laseb saatana hävitada, hukata inimesi siin, et koristagu ära? Aga see on nii pikk teema, ma ei hakka seda siin lahti selgitama. Igal juhul on see koht, kus tasub Jumalat usaldada, et juudal on siis põhjust. Et see on üks aeg, kui hingevaenlane saab siin mingit piiridene toimetada. Aga kuigi me oleme selles hierarhias nagu tegelikult kõige madalamal, me oleme madalamal kui kõik vaimsed jõud, on Jumalatud Jeesuse. Ja nüüd, kui me oleme päästetud Jeesuses ja kui me elame Jeesuses ja kui me oma palve elus kasutame Jeesust, Jeesuse nime ja Jeesuse nimel astume välja selles vaimumaailmas, siis Jeesuse nimele allub iga vaimne olend, teemon, kuri vaim, saatan. Nagu seda kirjeldab see, kui Jeesus maa peal käis. Ta oli jumaliku meelevallaga ja kurjad vaimud ei hakanud ütlema, et mis sa tahad siin, et mine minema või ei tulnud talle kallale. Vaid nii kui nad Jeesusega kohtusid selles vaimses sfääris. Üks asja rääkna siit füüsiliselt kokku. Inimene, kes oli seestunud ja Jeesus. Inimene, kes oli seestunud, Jeesus, nad said füüsiliselt kokku, aga see konflikt ei olnud mitte füüsiline, vaid see konflikt oli vaim ja said kokku püha Jumal ja kuri vaim. Ja see oli see koht, kus ei saanud jääda niimoodi, et Jumal oleks pidanud ära minema või midagi ei oleks muutunud või kuri vaim pidi lahkuma. Ja see on täpselt samamoodi, nagu vaimumaailmas ongi nii. Jeesuse ees kummardab iga põlv. Iga keel tunnistab, et Jeesus on issand, ütleb Jumala sõna. Jah, inimestena me oleme siin, et me võime mässata ja ütleda, et ma olen ise oma enda õnnesepp ja see. Aga üks kord, kui me seisame Jumala trooni ees, siis iga keel tunnistab Jeesust issandaks. Iga põlv kummardab Jeesus ees.
Vaimu maailmas on need asjad juba selged. Vaimu maailmas teab iga kuri vaim, et Jeesus on isand. Iga üks, no öeldakse, et kurja vaimud värisevad. Aga nad ei tee Jumala tahet. Nad on nagu vaenlase, mis pühapäevas on koosukul tõin näite, kui ma rääksin ka Jeesust ja saatanast, et see on nagu, kurjad vaimud on, kus ma ütlen, et nad on nagu, kui Eesti väike mingisugune väeüksus saab kokku, ma ei tea, teisel maailmasõja ajal Hitleri suure sõjaväega ja seal on Hitler, oletame, et ise seal oma vuntsiga seal kõige eesotsas ja vaatab seal piiri peal vastu ja eestlased, ma ei tea, Laidoneri või kelle juhatusel seal lähevad, ajaloos ma ei ole väga tuge, ja vaatavad, see suur vägi on seal vastas, siis tõenäoliselt Eesti mehed vaikselt värisevad oma püssike käes ja see, aga see ei muuda nagu vaimselt reaalsus, nad on ikkagi teisel pool. Seal on see suur vägi, seal on see suur väejuht ja mina olen siin oma püssikesega ja värisen. Et samamoodi hinge vaenlase väed või ka kurjad vaimud nad värisevad, aga nad ei teeni Jumalat, sellepärast nad on teisel pool ja nad üritavad võidelda nii kaua Jumala vägede vastu, kui neil aega antakse. Seda, kui palju neil aega antakse, seda me ei tea. Nii et Jeesuse nimi, Jeesuse meelevald paneb nagu vaimu maailmas kõik Smirna seisma. Ja see on kogu selle natuke sünge teema, nagu selline särav plahvatus. Selles mõttes, et sul ei ole vaja mitte midagi karta. Sul ei ole vaja mitte midagi karta ei hommikul, ei õhtul, ei päeval, kui sa hoiad Jeesusest kinni. Sinu ellu ei tule mitte midagi, mida Jumal ei lubaks, kui sina oled oma elu Jumala kätte osanud. See ei tähenda seda, et sinu ellu ei tule midagi, mis aru ei saa. See ei tähenda seda, et sinu ellu ei tule midagi, mis sulle haiget ei tee. See ei ole see garantii. Aga sinu garantii on see, et sinu ellu ei tule mitte midagi, mida Jumal ei lubaks. Ja selles suhtes võtta, et sina oled laps, keda isa armastab. Ja kui sa mõtled, et isa ei luba sinu ellu tulla mitte midagi, mis lõppkokkuvõttes sulle või tegelikult kahju teeks, siis see on tohutu julgus ja tohutu turvalisus. Et Kolossa 2.15 ütleb, et Jumal on paljastanud valitsused ja meelevallad, siin on juttu hingevaenlasest, häbistanud neid avalikult, võidutsedes nende üle Kristuses. See tundub loosungina ja võibolla kui me teeme seda, ma tahaks, et me ütleksime seda koos, kui sa seda mõtled, kui sa seda tahad ja igatsed oma elus, aga see võib olla palju rohkem kui lihtsalt loosung, kui me võime ütelda, et mina olen võitja. See kõlab nagu, ma ei tea, Peep Faini koolitus, kus õhutatakse üles enese usku, et ma olen võitja, ma suudan, ma olen olümpiavõitjaks ja nii edasi, aga tegelikult see on oma olemuslikult täiesti teine, et see ei räägi sellest minu võimetest, et ma olen võitja sellepärast, et ma olen nii võimekas, vaid ma olen võitja selle läbi, et võitja elab minu sees. Tuletan meile, me oleme transportivahendid, kui maailma meister elab minu sees. Ja ta läheb minuga sinna 100 meetri joone taha. Mina olen transportivahend. See maailma meister, kes on Usain Bolt, on praegu kõige kiirem mees, kummardab sinna pakkude peale ja siis sööstab. Kes on võitja? Mina. Sellepärast, et võitja on minu sees. See on see, tegelikult see vaimu maailma pilt kogu meie olemusest. Jeesus tahab võita läbi meie. Jeesus tahab elada läbi meie. Ja meil ei ole põhjust nagu karta. Meil ei ole põhjust karta ka tagasilööke, mis tulevad. Rõõmustan teid. Tagasilööke tuleb. Rünnakuid tuleb. Kui sa oled sõjas, siis sa võid ka haavata saada. Aga sa võid teada, et kus Jeesusega oled, sa võite poole. Ära lase Jeesusest lahti. Ära lase vaenlasel petta ennast. Ära lase vaenlasel hirmutada ennast surnud. Kõik, kas see on seotud sellega, et sa tunned, et sa oled nii vilets, kas see on seotud sellega, et elu raskused on nii jubendud või ära lase petta ennast, sest see on kogu hingevaenuse eesmärk sind petta, et sa laseksid Jumalast lahti.
et sa ütleksid, et ma saan ise hakkama, või siis seda ütleksid, et ma ei saa niiku nii hakkama? Isa, tänu sulle, sinu suure armu eest. Ja tänu sulle, et sa oma vaimu kaudu tahad ka selgitada meile või ilmutada meile, istutada meie südamesse aina suuremat ja suuremat arusaamist ka vaimu maailmast. Sellest, kes oled sina, ja ka sellest, kes on meie vaenlane, kes on see, kes tahab meid hukutada. Aga lisa ma palun, et see reaalsus sinu võidust läbi Jeesuse saab niivõrd valdavaks ja niivõrd võimsaks, et üksi hinge vaenlase hirmutus ei kanna vilja meie elus. Ja siis ma tahan iga üksiku eest palvetada siin sellega seoses. Ja siis kui meil on erinevaid asju, mis meid võib-olla maha suruvad ja mis meile ahastusse viivad ja hirmu tekitavad, siis ma palun praegu sinu valgust, ma palun praegu sinu armu, ma palun praegu sinu armastuse puudutust, sinu elustavat puudutust. Et kõik seega, kuhu hinge vaenlane on oma nagu küüned taha saanud, mis on praegu sina võid oma väega purustada ja see asi laguneb koost ära, see asi lõpeb ära. Ja kui peaks juhtuma, et võibolla täna kõigi teeb mingid otsused oma südames või haarab kinni lihtsalt usus sinust, et ma tahan koos sinuga võite olla. Ja kui peaks tulema rünnakuid ja kui tuleb rünnakuid, siis tänu sulle, et need ei ole need, mis meid nagu maha löövad, vaid need võivad olla meile ühed usu väljakutsed, kus me ütleme, et ma ei saa sees rünnakus tagasi löödud, vaid ma võidan, ma jään seisma, ma ei allu hinge vaenlase nagu meelitustele või provokatsioonidele. Jeesuse nimel. Ja see on sinu õnnistus olla meie iga ühega, et kui me ka siit ära läheb, milles see õnnistus kiiratamist välja inimestele, kellega me kokku puhutume meie perekondades, töökohtades. Jeesuse Kristuse nimel. Tänu sulle. Ja kui sul on südam, siis ütleme oma häälega selle välja, et mina olen võitja. Mina olen võitja. Sest Jeesus, sina oled minu südames. Sest Jeesus, sina oled minu südames. Amen.